gynharo iawn bod yna 3 cyfnod a 3 arddull yn yr arddangosfa. A fama, dwi ryw ama, fama mae'r stori'n cychwyn. Ia, dach chi'n iawn. Yn y 60au, yn gadael ysgol i Fionydd a Cricieth a cefn gwlad a mynd i Llundain. A mynd i glwb jazz a waw, Count Basie a bywyd newydd wrth fy modd. Wedyn, mes i mlaen i beintio'r llun arall yma. A mae hwn yn lun pwysig i mi achos mae o'n dangos poen merched trwy ryfal. Mae gwynab hi wedi masgio. Mae merched o wladydd eraill wedi deitha fi bod nhw'n gweld pwynt y llun yma. Yr 80au sy'n y gongol acwan, ac o'n i'n disgwyl, o'n i'n meddwl, swn i'n gweld Cleopatra ym Mhentra Croeso'r bore yma. Na, dwi'n siŵr bod chi ddim yn meddwl hynny, ond mae Cleopatra wedi trafeilio efo fi o'r Llundain, a dwi wedi dod â 2 bisin o'n waith, ac mae'r cynta yn dangos y stael Gustav Klimt a'r llawes Cleopatra. A mae'r llall yn dangos costiwm nes i Kate o Taming of the Shrew. Pan wyla i lyniau mynyddoedd Cymru, a dwi wrth y modd. Dyma fo'r trydydd cyfnod wan te fan hyn. Na ni, ia. Ers y 90au. A Borth y Gest o'r môr, mynyddoedd Eryri i gyd a rhai eraill efo'i gilydd yn fanno. A mae'r lliw piws na yn dangos y chwareli o'n cwmpas ni. Ond dwi wedi dod â nhw nôl i Gymru a dwi wrth fy modd.